tó bá mọ̀re láyé o, ó máa ríre gbà. Ẹni tó bá ṣohun rere láyé. Anyway, now, good. How you dey? I dey fine, good afternoon. Why you look me like say I dey owe you? Your brother wan come pay we. You go that place. Let's say we go gym. Call am come, go call am come. Fast, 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 fast. I get good news for you. I wan go gym. You wan see why? Na how long? Wey don dey look for girl. I wan go gym. You wan know wetin be problem? Where you dey? Where you dey? Ah. Espa, my man. Ah, Espa, my man. You dey look for gym wey wan gym rubbish. Espa, what's up now, G? Wetin dey happen? Ọmọ ìyá mi, kí ló ṣẹlẹ̀ now? How far? This time they come my house today, wetin happen now? I know say you no dey come person house just like that o. I come your house come give you good news. Say God, wetin happen? I don win lotto. Na God wan tell you, wey you say God? Yeah, no vex, say Jesus. I don win lotto. I don see girl. Yeah. Ha! Wetin happen? Go, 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 go. Mumu na too much. Na who dey gree for that side now? No vex na, na here, na here, na my village area be that, na so dey here for my village. I don see girl. But the girl be say, girl na blind girl o. Na blind girl. I no mind, but the problem say she go gree. No be only Why she no go gree? Brother, I don toast the best side. I don toast Tamara. Person wey no get hand, cripple. Dem no dey gree. Mumu na too much. I say I don see girl, they tell me say dem no gree. You wan blow am? No say I wan blow am. She go gree, na me the thing. My guy don carry me go meet one girl sef. She no gree. Me I be your guy. Me I be expert, I no be your guy. Espa, my man. Thank God say this one go work. When we go there now? When we wan go? You wan go dey go there now? I wan go dey go there now. I'm ready. I'm fully ready, my brother. I'm fully ready. Anytime. Right now, I'm ready. This appointment wey I get with you, if you come your brother again, I go delete. Okay, no vex, my man. Okay, no be my brother. Na issue you Think say you dey wise. Na this shoe, I know say na this shoe I dey always go anywhere. I'm fit, my brother. I'm fit, my brother. You say you come your brother. Okay, no vex, my man. Tell me I'm fit, that's why they know you say. Okay, I'm fit, Espa. Na rubbish, brother. Espa crate, I'm fit. Na the same father we get, abi na the same mother we get? No vex na. One Nigeria, one love. Come on, brother, I'm fit. Espa, where they go now? See road here, follow here na, see road. Follow here. Before I go follow. Ma just do am for God. Na so life dey. Since that time wey you tell me say no girl don gree for you, na I dey talk talk to this girl since. No dey understand. May God help me for this time. This time, she go gree. I go surprise you, my brother. You want to surprise me? I go surprise you. Calm down. Na me tell you say I go surprise you. She go gree. Because I don dey for 17 days close. I don dey approach am say make she try understand. She go gree. Ah, God, I thank you, my brother. Thank God, thank you, thank God o. Na you I dey thank pass o. Happiness. Who is that? Na me, no know my voice. If you no dey see, you no dey detect voice. Na yes. Patrick. Ah. How far now? For a long time o. Make I shake you now. See, man. How you dey? I dey with that guy wey I tell you that time. Say he like you. That my friend, I tell you, Bewin. Okay. Good afternoon, Happiness. Happiness, good afternoon. How you dey? Fine. You are beautiful. Thank you. I love your way, everything about you. You are cool. Thank you. You know say na rubbish talk you talk. You no let me tell am. Wetin I tell am? No vex, no vex. No vex. I love the way they speak English. As we dey come for road, they speak English. No, I just feel man na my brother. As I say, I have my body. Who be your brother? We no be brother, we friend. What? So Happiness. Eh? Talk to Bewin. Bewin. How are you now, Happiness? Fine. My friend don tell me everything about you, so I like you. I wan change your condition. I wan carry you from this road, make you dey no go dey beg money again. I no mind your condition. I will take care of you. My brother know me now. My friend know me very well. So I will do everything for you, Happiness. Come, let me feel your presence. I have dread. You're having dread. Yes, I have dread. Yes. Yeah. Yeah. Sorry, Mr. Condition. Sorry. Expatriate. How far? Have I ever offended you in this life? For some serious wey we be friends, we never even quarrel. So why do you bring this illiterate? Eh? Wait o, na the baby abi the dread wey you talk, you take know say na illiterate. The guy is very stupid. I don't need this kind of a guy in my life now. What? Eh? Expatriate. Happiness, Happiness, I can take care of you. You say make you shut up. Wait first. I'm not talking to you. Are you mad? No, I'm not mad. Hey, wait. Expatriate. Happiness, how far? So you mean say you don't like this guy? This guy is very stupid now. So you look me up and down. This kind of man is not good. Eh? See, expatriate, if not the love I have for you, I would have swear for you. Let me beg this girl now. Why did I no dey look am now? Let me beg am now. You guys are causing heat in this place, so go, go. Trust me. Go, go, I don't need you. Go. You see a rubbish nonsense environment wey cause me now. Go, go. For person wey don be friend, we never quarrel. Na God No, no be so. Let me talk to am. No be so now, bro. Let me beg am now, brother. Let me beg am now, brother. I love this girl now. Happiness, you say you no like am. I don't like. Wetin this guy do now wey you say you no like am? Wetin he do you? Na because say you no drop money for your Congo. Jesus! It's not your, which class you dey? Let me answer. Which class you dey? Higher level. I wan join your class. Put me in your class. Let me beg am now. You don register wey you wan, you no cool down register. No vex now. But wetin I wan do now? Help me now. Help me out. Happiness. You go teach her your class. You be say you wan make you blind. You no have four tire. You think say you dey wise? You no get four tire, even two tire you no get. One tire, zero tire you no get. You are working with this guy all the way from your house. Don't you perceive he have body odor? Where is smelling? Go now. Happiness, wait. But you guys can build life together. You dey say make dem talk the truth. Shey you know? Yes, we can build life. Yes, we can build life, my brother. That's what we can. Na my talk you dey talk. You dey talk too much. Hey, Obia, no, give him your sister so you guys will build life together. Maybe you can start from grass. You know wetin dey do my mind now? E be like say something go happen for you now. 'Cause you dey make me vex. Bro, no, na me beg am na, bro. No girl dey gree for me. If you talk bro for here, say something go happen. What? Expatriate dey carry gun waka. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Jesus! Jesus! Wait, may I see for any place wey they talk about, always dey talk about women. God, imagine say expatriate man dey follow waka since how many years? So I no know say e get gun for house. Hey, bros, good afternoon, bros. Bros, good afternoon. Bros, abeg look me up and down, abeg wetin do me? I no come that man. Na me dey here na. Jesus! Jesus! It is well.